mõte , et võiks jälle paigast aru saaks , pilk ja mõte puhata . Toomas , sa oled maapoiss . Maapoiss Signe , ma olen linna lähedalt maal . ma olen Kasaritsast . hüva , kas sa tead , et umbes 100 aastat tagasi suvitas Kasaritsas Eesti kirjanik Friedebert Tuglas ? jah , Puigal , Erlemannide talus . Jaan Vahtra on sellest lausa mälestusi kirjutanud . kuidas ta läbi Kubjapalu nende seltskond Võru poole kõndinud , aetud võrratuid jutte , tehtud võllanaljugi ja kord lõhkunud Vahtra oma kallid leeripüksid ära , sest kukkus Kasaritsas kruusaauku . Elo Tuglas ise lükkas ta sinna . vaata , aga sinul on meelde jäänud . mulle aga meenub , et Gustav ja Aino Suits Kasaritsas Tuglatel külas käinud . Tuglas tegi seal tööd ka , tõlkis kivi 7 venda . kui ma nüüd õigesti mäletan . Pole tõsi . mis mõttes pole tõsi ? Võru valla külad pole ainuüksi suurmeeste suvituskohtadeks kõlvanud . see maapind on ise oma suurmehed Eesti riigile üles kasvatanud . näiteks ? noh , näiteks . Eesti Vabariigi sideametkonna esimene juht Indrek Rikand , sündinud Väimela tagakülas Alar Rebo talus . Indrek Rikand , kas sa , Toomas , tead , et ta oli ka muinasjuttude kirjutaja ja esmaspäevase keele fänn ? aga keda sa veel tead ? no tagakülast oli pärit ka Vabadusristi ja Kotkaristi kavaler , kodu-uurija , arhivaar ja taaralane Hengo Tulnola . vot , ma olen temast raamatut lugenud . tee ellujäämiseni . aga keda sa veel tead ? no lõõtsameister August Tepo , sinu kord . kodu-uurija Ilme Vahtra . õpetaja ja koduloo kirjanik Õie Laanekivi . arst ja tantsujuht Eevi Jõgar . muusikamees Samuel Onno . laulumees Paul Kalda . põllumees Heino Kuusik . kunstnik Navi Trolla . laulumees Lembit Kaldamäe . poliitikamees Ivari Padar . keelemiis Jüva Sullev . spordimehed Timo ja Lauri Sild . hästi , päris hästi . kas tead , et Eesti kõige pikem jõgi on Võhandu jõgi ? muidugi tean . Võhandu on 162 kilomeetrit pikk . aga mis see siia puutub ? ei puutugi . või noh , praegu . meil on algamas juubelikontsert Võru vald 25 . kas 25 on ühe valla kohta noor või vana ? ma arvan , et noor . mõtle , sina oled vanem kui vald ja mina olen noorem kui vald . Pole tähtis , kui noor või vana on üks vald , peaasi , et seal hää elada on nii noortel kui vanadel . aga tead , Võru vallas on noortel hea elada koos vanadega . tere tulemast Võru valla 25. aastapäeva kontserdile .